죄송합니다. 네, 그럼 바로 다음 참가자를 소개하도록 하겠습니다. 한국체육대학교 라호 종합스포츠 시범깨비단과 엔터테인먼트 위로깨비가 함께하는 라호깨비를 소개합니다. 큰 박수로 맞아주시죠. Ladies and gents, this is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. Your fever dream, can't you see, getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a picture in the pulpit and your blind devotion. There's something breaking at the brick of every wall, it's holding all that you know. So tell me, do you want to go? Where it's covered in all the color lights, where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. Where it's covered in all the color lights, where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you. This is the greatest show. 우와, 여러분 보셨어요? 우와, 저 칼 같은 군무, 그리고 잘하셔. 여러분 웨이브, 저 못 따라하겠어요. 오, 정말 라오깨비들 정말 대단합니다. 근데 지금 이상한 게 하나 있지 않아요? 뭐가 있을까요? 예, 풀숲이 아직 남아 있어요. 예, 이 풀숲은 우리 라오깨비들이 여러분들에게 드리는 선물입니다. 어떤 선물이 숨어 있을까? 어떻게 하면 저 선물을 확인할 수 있을까요? 아까 저한테 해줬던 거. 네, 그렇습니다. 큰 박수로 선물을 확인하도록 하겠습니다. 우! 춤추는 작은 까탈레나 나도 모르게 빠져들어가 고고한 코끝 까탈레나 슈티베리 홀려 들어가 어머머머 멋있어 밤에서 좀 같은 여자끼리 봐도 참 멋있어 까칠까칠하지만 한 번만 보고파 알고파 함께 춤추고파
it, break it, fix it, trash it, change it, melt, aggressive, slide it, get it, paste it, save it, load it, check it, rewrite it, type it, say it, hurt it, rip it, like it, drop it, zip and zip it, like it, feel it, curl it, find it, like it, feel it, curl it, like it, suck it, feel it, curl it, find it, like it, feel it, curl it, like it, swirl it, find it, curl it, find it. 아기 상어 뚜르르뚜르 귀여운 뚜르르뚜르 바다에 뚜르르뚜르. 어우 예. 아까 영어로 나왔는데 제가 영어를 못하는 관계상 우리말로 했습니다. 정말 대단하지 않습니까? 오, 저 군무들과 멋있어요. 그리고 우리 형 오빠도 못한 이거 다리 차기. 오, 다리 차기 자식까지 보여준 우리 라오깨비 팀에게 다시 한번 큰 박수 부탁드립니다. 와우.